Alejandro y Hermetixel. Костерниц. Класс! Хана, я все гостерсин озынкисна. Хана, гостерниц, эллеры бахнус, балачаклар. Эн гузель Гериханда олду. Эн гузель лесим Гериханын. Сизынкисы эн тикаранча хурута, оля хызым. Вау! Гериханда хырмызы сары. Менде мави ве сары. А менде хырмызы ве мави. Ве мор, оля хызым? Менде ве мави. Ве мавы. Герихан кырмызы. Портамент мави. Мор ве кырмызы. Хан эн баха, яким насыл тысте бүгін кейінді дам бір кересі оленіз? Мен сары. Мен кок. Кок. Герихан кырмызы. Герихан кырмызы айт. Кырмызы. Насыл? Хырмызы, Герихан айт. Хырмызы. Хатидже? Мен айтса портакал. Портакал. Бойле біз бүгін? Балачықлар. Реңгілері огрендік, оле? Шынде бағамы дейдеміз. Дан, чок-чок япачамыз, оле. Сағылық нен қалыңыз, балачықлар. Сізді бойле реңгілері огрене білерсіні сөвде ананыз нен бе бабаныз нен. Bizim videolarımızı baktığınız için çok sağ olunuz. Yazınız bizim kanalımıza. Sağlıklı. Balaçıklarının sevgi aşılamak ana diline kulakları alışsın. Onlar evde internetten hep ana dilinde videolarını baksınlar. Кулак алыша ве балачыклар дан кулай лафетмеге башлайлар. Ана тілінде лафетмек утанмах керекмей. Бу хрым татар тілінің бутын шевелері о бізім тілімізнің байлығы.